l'italiano è una lingua bellissima secondo me. Sì. Come? Molto meglio. Molto melodica, benissimo, benissimo, sì. Tako, S z dvema pikcama je, katera črka? Jo. Ti tako že kar poznaš. Jo, to je črka Jo, ne? Leite, chá, café, água. Quer água? Sim. Água para ele, por favor. Très bien, le Maroc. Nosotras somos eslovenas, ¿sí? ¿Verdad? Aham, quer ajuda? Sim, um pouco, sim. Eu também. Quer ajuda?